Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәыдыргалоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада дырԥылеит аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа диаспорақәа рхаҭарнакцәа рхәыҷқәеи хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхәыҷқәеи рзы еиҿкаау жәларбжьаратәи алагер «Ахьышьҭрахь» алахәылацәа. Аԥсны афырхаҵа Оскар Гәазаа иҭаацәа рхарџьала ихьӡ зху ашкол аҿы шьаҭанкылатәи аиҭарҿыцрақәа ирҿуп. Гәдоуҭа араион ақыҭауаа ӡылеи, мҩалеи, фымца лашаралеи реиқәыршәаразы аусурақәа еилашуеит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба дырԥылеит жәларбжьаратәи алагер «Ахьышьҭрахь» алахәылацәа. Ҳреспубликаҿы алагер еиҿыркаауеит есышықәса. Аҳәаанырцә иҟоу аԥсуа диаспорақәа рхаҭарнакцәа рхәыҷқәеи хатә гәаԥхарала еибашьуаз рхәыҷқәеи рзы. Дорогие друзья, дорогие присутствующие, наши гости, позвольте поприветствовать вас в Абхазии. Для нас очень отрадно наблюдать, видеть, что потомки людей, которые ценой своей жизни, ценой здоровья отстаивали право абхазов жить на своей собственной земле, развиваться, строить самостоятельное государство, сегодня с любовью, уже в другое время, в мирное время, прибывают к нам в Абхазию, начинают общаться с абхазской молодёжью, сохраняя эти добрые традиции, братские традиции взаимоотношения. Это целенаправленная государственная политика по укреплению взаимоотношений с нашими братскими народами республик Северного Кавказа, которые вы сегодня представляете, юга России. Здесь присутствуют представители Ставропольского края, и Краснодарского края, Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии. Так что для нас очень важно сохранить именно эти братские, тёплые, исторические взаимоотношения. Мы не сможем никогда развиваться, становиться крепко на ноги, если мы, конечно же, забудем историю. А история у нас большая, многовековая, и традиции наших народов сегодня сохраняют и дают нам возможность сохраниться в этом непростом мире. Спасибо вам огромное за то, что вы любите эту страну, за то, что вы почитаете своих предков. Именно вернуться в республику, где ваши деды, отцы воевали, проливали кровь, это значит уважение к той истории, которая нас объединяет. Абар мышқәак ҵуеит ҳреспублика абылтәы ҭирҭақәа рҿы абылтәы ҟамижьҭеи. Убри инамаданы агәаран шьақәгылеит «Подорожники» «Роснефти» рҿы. Аҭагылазаашьа ахҳәаа азыруит аенергетика аминистрра аҟны. Некоторые участники топливного рынка столкнулись с исчерпанием тех ресурсов, которые у них были. А ряд крупных участников топливного рынка обеспечены топливным запасом, как на заправках, так и в местах хранения топливных ресурсов. Мы рассчитываем, что дополнительный объём в 700 тонн, который должен зайти буквально несколько дней, и, может быть, завтра, позволит нам снять острый дефицит, который возник у некоторых участников топливного рынка. Также законтрактован ещё дополнительный объём, в два раза превышающий ту цифру, которую я назвал ранее. Эти поставки тоже, мы рассчитываем, что зайдут в немножко отложенном периоде времени, но, несмотря на это, мы не прогнозируем, что в ближайшее время будут какие-либо дополнительные сложности. Традиционно летний период становится периодом, когда усложняется логистика топливных ресурсов, и этот год, этот летний период не стал исключением. Это связано с тем, что в южном направлении увеличивается количество пассажирских поездов, что удлиняет и усложняет логистику, а также другие факторы, которые создают сложности, продолжают действовать и в этом году. Как вы знаете, сегодня в Российской Федерации наблюдаются некоторые сложности в нормальной работе нефтеперерабатывающих заводов, что дополнительно, к сожалению, создаёт сложности. Несмотря на это, Министерство энергетики Республики Абхазия, правительство в целом, контролирует процесс топливного обеспечения. Мы находимся в практически ежедневном взаимодействии с Министерством энергетики Российской Федерации, где информируем коллег о тех неотложных мероприятиях, которые для нас важны в вопросах топливного обеспечения. Иҟоу ашоурақәа ирыхҟьаны Гәдоуҭа араион ақыҭақәа Жәандрыԥшьи Мгәыӡырхәеи Хыԥсҭеи ахәҭак ирыланхо анхацәа ӡыда иаанхеит. Ари азҵаара аӡбаразы арҭ амшқәа рзы аусурақәа ирҿуп. Араион ахада Валери Аҩӡба иажәақәа рыла, имаҷымкәа аиҭашьақәыргыларатә усқәа нагӡоуп ақалақь аҩныҵҟа Ӡрыжәтәла ауааԥсыра реиқәыршәаразы. Ирзаанхаз аҩ-қыҭак хара имгакәа ӡыла еиқәыршәахоит. Ишәгәалаҳаршәоит, ԥхынгәымза анҵәамҭазы аҳәынҭқарра ахада Бадра Гәынба ақыҭақәа еиқәзыршәо аӡыҭгарҭақәа дшырҭааз. Ашықәс нҵәаанӡа апроблема аӡбаразы иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара дҵаны ишықәиргылаз. Зегь реиҳара уажәы иахьа Жәандәырԥшь, Мгәыӡырхәа ӡыда инхеит. Ӡыда изынхаз убриоуп, нас аӡкнаҳа ҳамни Дәырԥшьынтә аӡы иаауа, абарҭ рызегь зықәтәоу, ижәдыруеит, нас иахьа уажәшьҭа мызкы инеиҳаны арҩар иҟоу жәбоит, аӡы лаҟәит, зегь раԥхьа иргылан, нас убри еилыскаауеит, нас ҩымш-хымш аӡыда ианыҟалагьы ицәгьоуп, издыруеит, аха иахьа ицқьа ицеит убра, иара иазку водоканал аҟынтәгьы, нас иара Дәырԥшь иара аӡы иахылаԥшуа Ҳагба ҷкәынгьы убарҭ ицны, ақыҭа хадацәа, абарҭ ишәасҳәоз ақыҭа хадацәа рыцны ицаны, убра ацхыраара ҟарҵеит, иаҿуп, иахьа ма уаҵәы иалагӡаны, нас убригьы аҭыԥ иқәырҵо ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Егьи, нас, ара ишыжәдыруа еиԥш, аҳәынҭқарра ахада ара даан, даныҟаз, Дәырԥшь, нас, аӡкнаҳара ҳәа иҟоу аҿы убри, уигьы, нас, ҳагәыӷра ҳамоуп, хара имгакәа напы шыркхо. Аҵыхәтәантәи аамҭазы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥысуеит Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан. Зегь раԥхьа иргылан урҭ рызкуп ақыҭауаа ӡылеи, мҩалеи, фымца лашаралеи реиқәыршәара. Шәахәаԥш ҳкорреспондент Енвер Арџьениа ааигәа иҟаиҵаз анҵамҭа. Ҳреспублика аҟны ауааԥсырала иреиҳау қыҭоуп Лыхны. Зықьҩыла ауаа ахьынхо ари ақыҭаҿы аҳаблақәа рацәоуп. Абраҟа иҟоуп х-школк. Аҵара шықәса аламҭалаз, ҳәарада, иҳамҭахоит аҳаблақәа Џьамҽыхреи Ҳаԥшьыреи еимаздо, ауаа рацәа ахьынхо амҩаду иагу иабзоу аҟаҵара. Ақыҭа иалҵыз ахарџьала абраҟа мҽхакы ҭбаалатәи аусурақәа цоит. Амҩа ҳазҿу ҩыџьа афырхацәа, Аԥсны азыҳәан иааԥсаз Оҭар Гәымбеи Беслан Гәымбеи амҩа ахуп. Абри иаҳгәеиҭеижьҭеи акраҵон, иахьа нас ҳнапы алаҳкит абри амҩа аҟаҵара. Ҳаблак иҩазго амҩоуп, Ҳаԥшьыреи Џьамҽыхреи еимадо амҩақәа роуп. Абри нас излаҳалшоз ала акы ақәԥсаны, иариашаны, ираӷӷаны иҟаҵаны, хьӡала нас ауаа еисратәы. Еидкыланы заҟа ҟалари абра амҩа? Ну, 2 километр ҟало. Шәӡак иӡымкәа инхоит, хыԥхьаӡарала ҳәагьы уԥхьаӡозар, нас 300-400 рҿынӡа ауаа нхоит. Хьӡала даара ргәы иахәоит, ирҭахижьҭеигьы акраҵон. Иазгәаҭатәуп амҩа аҟаҵара иџьабаа шаду Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутат Аслан Лакоба. Ақыҭанхаҩы иахьа ииҭаху аԥхьаӡа иргыланы амҩа, афымца, аӡы, бызҳәаз еиԥш, абас ҳнапы алакны, сара абри иахьа амҩа ду ахьыҟаҳҵо, абра агәылацәа, аишьцәа, аҿар рацәаны ирызҳауеит, ишыжәдыруа еиԥш, Лыхны х-школк ҳамоуп, иагмыжьӡакәа излаҳалшо ала, абра агәылацәа рызегьы иҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп, иахьа Лыхны аҿар сыдгыланы, ааԥсара ҟаҵаны иҟаҳҵо ақыҭа ахада абра даауп, уигьы нас иҭоуп ҳәа сганахьала иасҳәоит, ҳазегь ҳҳәоу еибыҭан, ҳҵас, ҳқьабз, ҳқыҭақәа еиқәзырхо ақыҭақәа роуп, убри аԥхьа игылазароуп, ахадара аԥхьаӡа иаҭатәуп, ҳқыҭақәа рҿианы иҟоуҵогьы маҷӡам, иҵегь иацҵаны еизырҳаны, ҳқыҭақәа еиқәырханы ԥхьаҟа иаҳгароуп, аҿар бзиа рызҳароуп. Амҩа аремонт аҟаҵара аҟны ахархәара зуп иара абра Лыхны ақыҭан иҭырго абӷанҷ. Ҳәарада, араҟа инхо гәахәарыла ирыдыркылоит ицо аусурақәа. Иаҳзааԥсаз аҷкәынцәа, ахада иоуп, ҳдепутат, дуи хәыҷи деидкыланы, иахьа 200 километрк абра аҷкәынцәа ҳзааԥсеит. Иҭоуп ҳара ҳәа ҳтәоуп, ақыҭаҿынтәи аҷкәынцәа ахьынхо рызегьы иахьа ара иааимаицо иҭоуп ҳәа рзырҳәоит, иҭабуп ҳәа ҳҳәоит. еиҳаби еиҵби рызцәа зегьы. Ҭабуп. Иҳәатәуп ас еиԥш аусурақәа шазгәаҭо Лыхны ақыҭа егьырҭ аҳаблақәа рҟынгьы. Енвер Арџьениа, Дамир Гонџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афырхаҵа Аскар Гәазаа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысуеит шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларақәа. Аусура мҩаԥысуеит Аскар Гәазаа иҭаацәа рхарџьала. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә аурыс школ аҿы аҵара рҵоит 317-ҩык аҵаҩцәа. Иахьа уажәраанӡа изныкымкәа ишьҭыхын ашкол шьаҭанкыла аиҭашьақәыргыларазы азҵаара, аха еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ирыхҟьаны уи залмыршахацызт. Есышықәса имҩаԥыргоз арҽеирақәа рымҽхак маҷын. Жәаҳәарада, ашколқәа зегьы рҭагылазаашьақәа еиԥшым. Иҟоуп аҳәынҭқарра амчала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥгоу, иҟоуп изхьымӡогьы. Иахьа ҳазлацәажәо Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи ашкол Аԥсны афырхаҵа Оскар Гәазаа ихьӡ ахуп. Иара ари ашкол аҿы аҵара иҵон, араҟа аҵара рҵон иара иашьеиԥацәагьы. 1974 шықәса рзыноуп ишьҭынкыланы аиҭашьақәыргылара аҵыхәтәаны ианыҟаз ари ашкол аҿы. Иара убри ашықәсангьы ауп, иара ус машәыршақәгьы ҟамлазар акәхап, Оскар Гәазаа актәи акласс ахь ишьаҿа анеихига. Гәазаа рҭаацәа ианакәызаалакгьы ашкол аԥсҭазаара иалахәын, иарҭон ацхыраара ахаҿы аԥсахразы, аха ашкол иаҭахын амҽхак ду змоу алагала. Избанзар, араҟа аиҭашьақәыргылара мҩаԥгаӡамызт 1974 шықәса раахыс. Иахьа Гәазаа рҭаацәа шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ҿыц аиҭашьақәыргылара ҳара ҳҵаҩцәа рзы даара акрызҵазкуа хҭысуп. Ашкол адиректор Манана Арӡынԥҳа лажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аусурақәа рымҩаԥгара дара рзы акраҵанакуеит. Илашаӡа иҟоу ауадақәа аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи анааҩналалак ргәалаҟазаара даҽакхоит, лҳәеит лара. Ас еиԥш иҟоу ахҭыс ду ҳара ҳамацара ҳакәым, араион, ақалақь Гәдоуҭаа зегьы гәахәарас ирымоуп. Ҳҵаҩцәа рзы ари хҭыс дуӡӡоуп. Ақәҿиарақәа раԥхьаҟа ирызԥшуп, саргьы ирзеиӷьасшьоит, аҵаҩцәа иаҳа ҳгәалаҟазаара шьҭнахуеит, аччаԥшь ҳҿықәҳәҳәа ҳаклассқәа рҿы ҳаҩналоит, уи аҵаҩцәа хымԥада рԥсихологиатә ҭагылазаашьа аҽаԥсахоит. Аусура мҩаԥысуеит шьаҭанкыла, ирыԥсаххьеит ахыб, адашьма, аԥенџьырқәа, афымцатә цәаҳәақәа. Арҽеирақәа мҩаԥгоуп ашкол акәша-мыкәшагьы, арантәи иқәганы иажәхьаз ишәарҭаз ахыбрақәа, еиҭашьақәыргылоуп акрыфарҭа, иԥсахуп агәараанда. Иаарласны араҟа еиҿкаахоит аҵаҩцәа аспорт рҽахьазыҟарҵо адәы, иара убас ақәгыларақәа ахьымҩаԥырго азал, ажәакала, ирҿыцуп зегьы. Здесь комплексный подход. У нас работают специалисты из Абхазии, из Белоруссии, из России. То есть это профильные как бы бригады, которые работают по фасаду, которые работают по внутренней отделке, по электрике. Вот даже такие вопросы, как сточные ливневые воды, здесь были не решены, её затапливало как бы в дожди, в ливни. Соответственно, эти вопросы, которые тоже не видны, но они есть. То есть мы вот всех своих лучших кадров, которые есть у нас в зоне досягаемости, привлекли к этой школе, потому что для нас это не просто какой-то проект, мы душу вкладываем в этот проект, и мы хотим, чтобы она получилась и долго жила ещё в таком уже виде, в каком она должна быть. Ашкол аиҭашьақәыргылара Гәазаа рҭаацәара ргәы иҵхоижьҭеи акрааҵуан. Дара ражәақәа рыла, ашкол ҳаамҭа иақәшәо астандарт ала, техникала аиқәыршәара рхахьы иргеит. Школа имени нашего родного дяди Оскара Гвазава. И, как до этого упомянул мой брат, мы делаем это в первую очередь для будущего, для наших детей, потому что, да, мы понимаем, что надо ставить на младшее поколение. И вообще школа, в моём понимании, наверное, это тоже часть, помимо образовательного процесса, и часть воспитательного процесса, да, и нам хотелось бы, чтобы выпускники этой школы, естественно, имели правильное воспитание, которое мы, как абхазцы, видим, да, и знали, что такое Апсуара, и продвигали это дальше сквозь всю свою жизнь. Что ещё хотел бы добавить? Вообще планы по ремонту этой школы уже были у нас давно. К сожалению, не представлялось возможности такой, но мы наконец-то подошли к этому, и вот сейчас основательно, так скажем, да, и делаем всё, что в наших силах, и я думаю, получится всё хорошо и все будут довольны. Ҳазҭало аҵара шықәс аԥшьбатәи Гәдоуҭатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа аднакылоит, аха аусурақәа ирыццахоит. Аҵара-ааӡаратә процесс еиҵамхарц азы аусуцәа иҷыдоу аамҭа рзалыххоит. Аусутәқәа хыркәшахоит цәыббрамза анҵәамҭазы. Гәында Шьоуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәыла ахьчара аминистрра ҳтәыла иқәынхо ауааԥсыреи асасцәеи рахь адырра ҟарҵоит, нанҳәа мза 20 инаркны 21 рҟынӡа Очамчыра араион аҿы ҳаирхыхьчаратә гәыԥ алархәны аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырго азы. Ахысрақәа мҩаԥыслоит иазгәаҭоу арыцхәқәа рзы ҽынлеи уахынлеи. Аԥсны анхамҩа аусзуҩцәа аусбарҭа аҳамҭақәа ранашьоуп. Аԥснытәи аихамҩақәа аусбарҭаҿы амедалқәа ранашьара ацеремониа мҩаԥысит, уи иазкын нанҳәа мзазы иазгәарҭо азанааҭтә ныҳәа. Аихамҩа аусзуҩцәа ирыдныҳәало Аԥсны аенергетика аминистр Баҭал Мышәба иазгәеиҭеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аихамҩа аусбарҭа аусура мҽхакы ҭбаала аҿиара агәахәара шунаҭо, уи аҳәынҭқарра аҿиара анырра шанаҭо. Аԥсны аихамҩақәа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа ҭабуп ҳәа иеиҳәеит аихамҩа аусзуҩцәа русура ахәшьара ҳаракы ахьеиҭаз азы. Баҭал Мышәба аенергетиказы аминистрра амедал анаплакы аихамҩаҿы имҩаԥнаго аусуразы Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа ианеишьеит. Железная дорога последние несколько лет динамично развивается под вашим руководством. Это в первую очередь ваша заслуга и вашего коллектива, и, конечно же, тех людей, которые все послевоенные годы вносили свой вклад. И сегодня мы с гордостью говорим, что у нас расширилось транспортное сообщение с Российской Федерацией, железнодорожное сообщение. Всё это результат сложного, кропотливого труда, и наглядные достижения, они говорят сегодня сами за себя. Успехов вам больших! Сбжьахәа 59 год усуеижьҭеи, ара абри аԥшьҭышәала ҿаҵа ҳацәажәо, убыс аихамҩа ныҟәгара ҳаҿуп абыржә, ԥхьан ишышәҳәаз еиԥш, абри последний вот хышықәса, ԥшьышықәса, абри Разович дааижьҭеи, аиаша уасҳәап, аихамҩа инвалид ухыз, акажьра сҭахӡам, ус акы усура сҭахуп. Нанҳәа мза 17 рзы Москва имҩаԥысит иаарту астритлифтинг ачемпионат. Аицлабра иалахәын 90-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аԥснынтәи иалахәын хәҩык: Абыхәба Беслан, Муслимов Марк, Архалаа Ратмир, Слетин Даниил, Брус Даниил. Дара ықәгылон еиуеиԥшым аноминациақәеи ақәратә категориақәеи рҟны. Атурнир аҿы иаадырԥшыз алҵшәақәа урзааҭгылозар, Абыхәба Беслани Марк Муслимови иааныркылеит актәи аҭыԥқәа, абрус ҳәа изышьҭоу амахәҿа аӷәӷәара аазырԥшуа аспорт хкы азын иаарту ақәратә категориаҿы. Ратмир Кархалаа ахьтәы медалқәа ҩба дрыԥсахеит амультилифти аклассики рнагӡараҟны ақәыԥшцәа рыбжьара. Иааидкыланы Аԥснынтәи агәыԥ зегьы иранаршьеит аҳаҭырқәҵара аазырԥшуа ахԥатәи аҭыԥ. Иахьатәи аамҭазы аспортсменцәа рҽазыҟарҵоит аԥҵарамза 25 рзы Армавир имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурнир Кубок Содружества захьӡу. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, нанҳәа 21 рзы амш шәшьуеит, ашьыжьи ахәылбыҽхеи аамҭа-аамҭала ақәа леира алшоит, адыд мацәыс ҟалар ауеит. Уахынла 17, 22, ҽынла 25, 30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.